Horas Maria Kadamang do dainang nahinahulongan awal biner siagian nuaik tongom mangulun di Panatapan Kota Parapat topi ni Tautuba tao naulion di padohan ni halak Batak adong do didok tudus tujolma natubuk roha nagiut patigor gaol na penggur akadamang dainang secara hurufiah padohani marlapatan bagaikan orang lugu yang hendak meluruskan pisang yang bengkok. Padohanon marlapatan hinarikot ni habisuhon dakolan uhum ni haburjuon udang gozol matutu na burju roha tubuk roha manang di hati Indonesia idok lugu na alani halugon na ulu talpe tupang gadisan mulu aka jolma na pister martahi laho manggadis jolma paoto-oto lapatan na aka jolma na tubuk roha na burju roha alani akau puta si julu-julu tubui nunga paingot hita hinarikon ni kebijaksanaan hinarikot ni habisuhun asa unang talpe tupang gadisan asa unang talpe di paoto-oto zolma rikok do rohana tubuk rikok do aka jolma perburju alai di zaman Sitikyon Sinwaingon lamdenggam mai mulu diakupi roha nabisuk napatas na alani danggabi tupang gadisan awal binar segian maka taonon sian topi ni Tautuba di Panatapan Kota Parapat idia duma pulo Samosir pulo Nauli na diguari tolping ni surgu manang kepingan surga maka taonon to kada maduk dainang nahinahulongan horas marita